Chaque année, pendant une semaine au mois d'août, pour prendre du recul en Sion à grosses gouttes, je pars en rando, j'arpente les GR. Si vous me jurez de ne rien répéter à ma petite femme, je vais vous raconter ce qui m'est arrivé l'année dernière. Il faisait très chaud dans le Haut-Jura, j'étais seul au monde avec les tétras, quand tout à coup le ciel craqua au-dessus de moi. En quelques secondes, ce fut le déluge, affolé perdu, je cherche un refuge dans une combe, miracle, un chalet en bois. À peine avais-je pénétré à l'intérieur que mon nez capta une étrange odeur, un mélange de champignons et de vieux poneys. Il était grand temps que je prenne une douche, ça faisait 5 jours, j'attirais les mouches, il pleuvait toujours, c'était maintenant ou jamais. Comme dans une pub à poil dehors, j'étalais la mousse partout sur mon corps, quand soudain, un cri de marmotte, trempée jusqu'aux os, une jeune randonneuse, fixée effrayée, mais partie honteuse, la main devant la bouche, elle répétait, oh mein Gott, oh mein Gott. Je n'ai pas cédé au péché d'orgueil de manière très digne. J'ai pris quelques feuilles pour soustraire à la vue de la belle ma corbeille de fruits. Je lui ai dit, mademoiselle, vous pouvez rentrer, je vais faire du feu pour vous réchauffer. Puis j'ai ajouté, aïe aïe aïe, c'était des orties. Le feu crépitait pour lier connaissance. Je lui proposais ma maigre pitance, de la soupe en poudre, une boîte de raviolis. Elle venait de Vienne, elle s'appelait Maud, elle était jeune fille au père à Saint-Claude, et elle adorait les spécialités du pays. À la nuit tombée, dans nos sacs de couchage, au-dessus de nous continuait l'orage. Je lui souhaitais, gute Nacht, je soufflais la bougie. Elle me répondit, je ne suis pas docteur, mais je connais un remède de grosse moutarde pour soulager tes piqûres d'ortie. Oh diable mon sac, ma tante, mes chaussures, je ne sentais plus mes courbatures. Je volais au-dessus du lac Léman, mes ailes déployées, j'étais le roi des airs. Je me moquais de la foudre et des éclairs, puis ce fut les neiges éternelles du Mont Blanc. Le lendemain matin, quand je repris connaissance, il a bien fallu que je me rende à l'évidence. Elle était partie. De cette aventure, il ne m'est resté que cette promesse de laisser pousser chaque année au fond de mon jardin un bouquet d'orties. Ça s'appelle Laureline. Laureline, dès que le jour décline, laisse mourir dans le métro une journée de trop. Perdue comme un grain de sable, elle se sent un peu minable. En secret, elle aurait préféré faire des fouilles à Istanbul, très loin de la foule. Sortir une ville des sables, déchiffrer des incunables. Sur les rails, elle croit voir des papayes. Elle s'approche au bord du quai, elle veut les croquer. Poussée par un vent de sable, elle s'envole comme dans les fables. Noureddine rattrape la gamine, elle qui faisait ses adieux, elle ouvre les yeux. Est-ce qu'il est né dans les sables? Laureline le trouve aimable. Elle lui dit, j'ai 20 ans aujourd'hui, j'ai jamais connu la mer, le vent du désert. Je veux marcher dans le sable, pieds nus c'est indispensable. Il lui dit, je connais que Paris, vu du métro aérien, la ville devient un immense château de sable. Ils se disent, on connaît pas Venise, ni l'amour ni ses épices, le souk de Tunis, où l'on trouve la rose des sables.
ils échangent leurs portables. Les sirènes du métro les ramènent aux vérités de Paname. Elles sautent dans la rame, le temps d'une poignée de sable, et le soir, seules à leur table. En sourdine, on entend la speakerine annoncer un été chaud, le désert bientôt. Manger des cajots en rayon, c'est pas trop notre rayon. On ferait mieux de faire comme les pieds en éventail, asséchés sur la paille, comme des vieux savons de Marseille, au bord d'un évier en plein soleil. C'est pas notre tasse de thé. On ferait mieux de faire comme allongé sur le sable, à se dorer le râle, comme des vieux savons de Marseille, au bord d'un évier en plein soleil, comme des vieux savons de Marseille, au bord d'un évier en plein soleil.